Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳдырраҭараҿы ишәыдаҳкылоит. Усутә визитла Москва дцаны дыҟоуп Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Урыстәыла ашәарҭаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ ихаҭыԥуаҩ Дмитри Медведев диԥылеит. Имҩаԥысыз Аԥсны Жәлар Реизара асессиаҿы иҳаҩсыз ашықәсазтәи ареспубликатә биуџьети афондқәа рбиуџьетқәеи рынагӡашьа ирзааҭгылеит. Аԥсны ауаажәларратә палатаҿы дырҩегьых аԥсуа бызшәа аҿиара апроблема иазку азҵаарақәа шьҭыхуп. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа усутә визитла Москваҟа дцаны дыҟоуп. Урыстәыла ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ ихаҭыԥуаҩ Дмитри Медведеви иареи еиԥылеит. Аиԥылара мҩаԥысит Урыстәыла ахада ирезиденциаҿы. Ирзааҭгылеит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аҩ-ҳәынҭқаррак русеицура азҵаарақәа. Дмитри Медведев азгәеиҭеит Аԥсны жәларбжьаратәи апозициақәа арӷәӷәара ишаҿу. Урыстәыла иаду наҟ-аҟтәи аҭакԥхықәра нанагӡоит. Ареспублика асоциалтә-економика аҿиаразы иалшо зегь ҟанаҵоит, ашәарҭадара аԥнаҵоит. Ирҳәеит иара убас Аԥсны аепидемиатә ҭагылазаашьа аҭышәныртәалара аҩ-ганкгьы русеицура ишабзоуроу. Ргәаанагарақәа еибыҳәо Аслан Бжьаниеи Дмитри Медведеви Украина имҩаԥысуа иҷыдоу аоперациа иазааҭгылеит. Иара убасгьы Медведев иазгәеиҭеит Урыстәылеи Аԥсни рзакәанқәа реинырнаалара шьаҭас иҟаҵаны еицырзеиԥшу асоциал-економикатә еиужьра апрограмма анагӡара иаанартуа аперспективақәа. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аилатәара. Адепутатцәа 23 зҵаара ирыхәаԥшраны иҟан. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп иҳаҩсыз ашықәсазтәи ареспубликатә биуџьети афондқәа рбиуџьетқәеи рынагӡашьа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Лаша Ашәба асессиа аилатәара аартуа иҳәеит изхәаԥшраны иҟоу азҵаарақәа зегьы аҵак ҷыда шрымоу. Убри аан адепутат Кан Кәарҷиа ажәалагала ҟаиҵеит абылтәы ҭиреи афымцамчхк аусхки рҿы иҟоу аҭагылазаашьа аҭҵааразы акомиссиа ԥҵазарц. Адепутатцәа уи иақәшаҳаҭханы амшхәаԥштә иаларҵеит. Ареспублика ахныҟәареи ԥсшьареи аауа ирдыршәоз ахәԥса аанкыларазы ақәҵара рыдыркылеит актәи аҵыхәтәантәи аԥхьарақәа рыла. Уи амч аиуеит 2023 шықәса инаркны. 2021 шықәса рзы ареспубликатә биуџьет анагӡашьаз ажәахә ҟаиҵеит Владимир Делба. Бюджет 2021 года, соответственно, первоначально его редакция была принята дефицитом. Соответственно, после внесения изменений тоже дефицитом, но исполнился он, слава богу, с профицитом. Вот это, наверное, самый важный показатель. Сегодня, 22-й год, аналогичная ситуация. Дело в том, что дефицитный бюджет подразумевает под собой привлечение источников на покрытие дефицита. И нам всем вместе в стране, слава богу, удалось не привлечь внешних источников ни одного рубля. Ни кредитов, ни заимствований, ни одного рубля не пришлось привлекать. Объём доходов в страну поступил на 837 миллионов рублей больше, чем предусмотрено. И это, соответственно, помогло, начиная со всех районов, правда, за исключением Очамчирского района. Причина стала следующая: там у них путина. Вы, наверное, слышали, да? Сегодня накопление в бюджете Очамчирского района выше стоит, чем в любом другом районе, чем в любом, не по объёмам, а по сумме выше стоит. Аминистр инарҭбаан далацәажәеит шықәсык аҩныҵҟа хадаратәла афинансқәа реихшашьа зеиԥшраз. Уи ахәҭак ачымазара ҿкы зцәа иалаз ахәшәқәа рзаахәара ашҟа идәықәҵан. Хазы руалафахәы иацҵан ковид-центрқәа рҿы аус зуа аҳақьымцәеи амедицинатә еиҳәшьцәеи. Владимир Делба иазгәеиҭеит аԥсабаратә рыцҳарақәа ирыхҟьаны аԥхасҭа зауз ауааԥсыра аҳәынҭқарра аҟнытә афинанстә цхыраара шырзыҟаҵо. Уи иартәеит 284 миллион мааҭ. Адепутатцәа аминистр иганахьала азҵаарақәа маҷымкәа ирыман, урҭ зегьы рҭак ҟаиҵеит Владимир Делба. Анаҩс 2021 шықәса рзы ареспубликатә биуџьет анагӡашьазы адепутатцәа ақәҵара рыдыркылеит актәи аҵыхәтәантәи аԥхьарақәа рыла. Асессиа аилатәараҿы убасгьы атәанчахәтәи, егьырҭ иҳәынҭқарратәу, иҳәынҭқарратәыми афондқәа 2021 шықәса рзтәи рбиуџьетқәа рынагӡашьазы ақәҵарақәа рыдыркылеит. Аҳәынҭқарратә ҳәаа азы азакәан аԥсахра алагаланы аҵыхәтәантәи ахԥатәи аԥхьарала ирыдыркылеит. Ашәахтә еизгара асистема ашьақәгылашьа иалацәажәан, иршәу ашәахтә аиҵатәразы азакәан ахәҭаҷқәа аԥсахрақәа рыларгалеит. Жәлар Реизара аилатәараҿы аиҳабыра реилазаара азин арҭеит ҭыԥқәак рҿы адгьылқәа категориак аҟнытә даҽа категориак ашҟа риагаразы. Адепутатцәа убасгьы ирыхәаԥшит егьырҭ азҵаарақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ауаажәларратә палатаҿы ирыцҵоуп аԥсуа бызшәа аҿиара апроблема иазку азҵаарақәа рышьҭыхра. Уажәтәи аилатәара ихы алаирхәеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Ари абызшәа уиаҟара иадҳәалаӡам дара излацәажәоз. Ԥыҭҩык, хҩык, ԥшьҩык аҟара збеит, исаҳаит. Уи аимак-аҿак шықәсык акәӡам ихыҵуа, ҩышықәса иреиҳаны, ҩышықәса рыҩныҵҟа ус еицаҳуан. Аха уаанӡагьы афонд аан, ишыжәдыруа еиԥш, акомитет аан, акомитет аус ауит, аус шауаз шәаргьы ижәдыруеит, ишәаҳауан, лҵшәа иамоу, иамам уи шәара ахәшьара ашәҭап. Аха уи зызку хәашаштәи аиԥылара, сгәы иаанагоит, аусура ҭыԥ, аус акәӡам. Избанзар, аус ур уҭахызар, амҩа уԥшаауеит, азнеишьа уԥшаауеит, ацәажәашьа уԥшаауеит, ахымҩаԥгашьа урҽеиуеит, ма, сыздырам, лада рҳәеит, ҩада рҳәеит, апрезидент рҳәеит, аԥыза-министр, апарламент, иахьымцац аҭыԥ аанымхеит. Ушьҭа ауаажәларратә палата еизыргеит, ргәы иҭаз рҳәеит, апроектқәа иалацәажәеит. Уи даара дысгәаԥхаӡом, ажәакала ишәасҳәап. Раԥхьаӡа акәны апрезидент иусԥҟа идҵала ианеиҿикааз аҵареи абызшәатә политикеи аминистр еизызгеит анкьатәи акомитет, шәааи, ҳаибадырып, ҳаицәажәап, абас шәгәаанагара саҳап, иҟаҳҵаша ҳаԥхьаҟа аусеицура маншәалахарц. Убрагьы раԥхьаӡа акәны ҳанеиқәшәаз, аимак-аиҿак цәырҵит. Дара рыҩныҵҟа. Абра ишәҭааз ҩыџьа рыҩныҵҟа, нас ус аамҭа цон, ашықәс анҵәа, 2020-тәи ашықәс. Срыҳәеит, ҳаҭыр зқәу аколлегацәа, хазы шәаан, ушьҭа ҵаԥҟала, аминистрра азакәан ала аусура ҳалагароуп. 2020-тәи ашықәс рыҩныҵҟа иҟашәҵаз збар сҭахуп. Отчет аҳасабырба саажәгар сгәаԥхоит ҳәа анысҳәа, иҭыӡшәартәит. Избан ус? Шәызусҭада, избан изааҳгараны ҳзыҟои? Шәгәы ишԥаанаго? Са снапхгаҩызар, сразҵаазар, шәа иҟашәҵаз сахәаԥшыр сҭахуп, ари ҭыӡшәоума? Гагратәи амилициеи ашәарҭадаратә маҵзура араион аҟәшеи атехникатәи аенергетикатә хылаԥшреи рзы аусбарҭеи Гагра ақалақь Аԥсҳа имҩаду аҿы амайнинг ферма рыԥшааит. Уи аԥшәма Александр Каширов иганахьала аԥкаанҵа шьақәыргылоуп. Имырхыз аппаратқәа аҵәахырҭахь иргеит. Абри атәы аанацҳауеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Аҳҭнықалақь аҿы иаатит Аҟәа еснагь иҳацу аныҳәа захьӡу аҩбатәи ацәыргақәҵа. Уаҟа ицәырган аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа. Ацәыргақәҵа раԥхьаӡа акәны еиҿкаан 2020 шықәсазы. Иазгәаҭатәуп асахьақәа а-QR кодқәа шрымоу. Уи иалнаршоит ацәыргақәҵатә зал асаит ахь аиасра, уаҟа Аҟәа аҭоурых аилкаара. Ацәыргақәҵаҿы ицәыргоуп Заур Мықәба, Лаша Габелиа, Диана Хынҭба уҳәа егьырҭ аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа русумҭақәагьы. Иара еиҿказаауеит мызкы, имҩаԥгахоит алекциа, ацәыргақәҵа иазку афильм дырбахоит. Уажәы ҳазыӡырҩып амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, ԥхынгәы 28 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 18, 23, ҽынла 24, 29 градус ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 24 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.